generation, we may very well be looking at some of the future stars of South African football. Bogazi making his way into the starting lineup here defensively, as well as Kabini as a big man that will be making a debut in the international stage for South Africa. Watch out as well. Ngamanqaku amahlanu kwinqaku elinye bazibethela bona abafana baseMozambique iMambas babetha bebuyisa izixhiba bebetha iUganda ngamanqaku amathathu. Direction in as far as trying to qualify for both those competitions. Done and dusted in as far as the AFCON. South Africa to get this game underway, they themselves. Space on this near side for Mobi. Wanted it played in front of him, but still will be able to recover, keep it moving for South Africa. But a bit of space here, space to turn, options to the left and right, goes for goal. Keeper hasn't held on. Following up, then was move again. And the FIFA Club World Cup, something it's a huge to look forward to from a South African point of view, not just the Sundowns point of view. Get back to it in a moment, just move again. Oh, looks to light up Uruval, and he does well, the goalkeeper. Gets 12 then, and it bodes well for this generation of South African footballers. Those in the Confederations Cup, in the Champions League as well. Certainly does. Now, pressure here, chance here. Oh, keeper's done well once again. Uruval is outstanding here inside the opening 10. Kulamizuzu isibhozo kwisiqingatha sokuqala baqale ngolo hlobo nangoku nansi enye ibhola enhle Nico Mobi wayisika ibeka ngaphakathi la bhola izaba ikora kick yomzantsi Afrika bafana bazabhaqa ikona kick yabo nayo abathande ukuba batsha nansi ibhola enhle idlala eMozambique bayithatha lo bhola bayibeka phambili ndodana ubungozi ke leyo Stanley Ratifo wathi yabetha uStanley Ratifo fika uMbokazi wayivala yonke lo nto uMzantsi Afrika bayithatha le bhola Jove bhola yakhe kodwa ithathwe ibafana ingana ubungozi ke le nto bayithatha lo bhola ngaphakathi wasebenza nozinti ibhola esithathu ingozi ayikaphumi Olibuya no captain Smith uzala ngokwakhe ngoku hlaba kakuhlela ibhola uMzantsi ngaphakathi sinoqala kwayiwa hayibo Urubala akafuna uva Muhawunkotha ngelanqina lakhe lasekhohlo linamandla kodwa la bhola akabambelelanga kuyo ngendlela ebeyifuna ngayo Yamncoma unozinto abanye unozinto Move Shakano, that's just over. That looked good. From Angota. Anyway, in and around that part. Into sibonakala into nayo nje. Kusesamo ngekafuna ukuvula. Muhawunkotha. Esamo ibeka kwipale kude la bhola elinde amadoda. Anokuyibetha ngenhloko kodwa ke wathi kanti uyenze kakhulu lonto. Nguye injoli nguye indoda eyobayo apha. Wathi ugqiba wayisika kahle. Nkotha. Waphinda unozinto waseMozambique wayivala ibhola yakhe uMuhawunkotha. South Africa bayithathile la bhola. Ufukeni. Wayibeka. Wayichitha unozinti. Hayi kunzima. Kamzuzu abashumi mane. Ureli ebesesithi ndifikile ndiyayibeka lena ebunatheni kodwa Ivan Sizwe wala wathezwe. Ivan Uruval, the outstanding player in the last 40 minutes. Phakanyisiwe nale ikona kick ebunatheni. Zuzu wasithathu. Usineqolo kwayiba wathi kudala ndiyifuna lento. Wathi kudala ndiyifuna le into. Waqala uMzantsi Afrika namhlanje nakwefaka inqaku le bafana ikona kick esuswe kakuhle Muhawunkotha ngelanqina lakhe lasekhohlo. uDove uthe enyuka wathi sinoxolo ngizabetha phezulu emoyeni Dove. Bazabetha phezulu emoyeni wafika uqala zatshintsha izinto. Dlala ibhola enhle iMosi.
shiya kwakhona le ibhola nethwa ngenhloko la bhola Nico Mopi bhola yakhe ecengwa kuMzantsi Afrika ba-offside dali phakamile ayiflag wow ibizawuba inhlekele into asompempe de bancoma baneliso bawubonile uMzantsi Afrika o-offside umufukenge bepase ibhola enhle ngelona ndlela egudala ngomlilo nina Kotha wabetha Kotha Kotha ukhalele ikona kick uSompempe la ndoda Oyivana ufikile ngetupha zeminwe yakhe kula bhola ayingomandla kuNkotha ayikhona enanqina lakhe lasekhohlo Moha ufune i-angle wathi ugqiba uyifuna wayifumana i-angle wathi ndiyabetha Now, Mozambique on the front foot, looking to create their best chance of the match so far, and here it comes! Oh, that's good goalkeeping. Superb goalkeeping then by Sibo Chain. Read the danger, and when required, was at his very best then in reading the game. Now, the man moving in on the blind side here was Makanza. Just couldn't get there in time, the 24-year-old. Waiba it is with the movements. That's support around him. Including the movement then from Butuma. Again, good goalkeeping from Urubal. Forgetting Chain Butuma will all be making way. And Ronaldo, Apollos and Cupido will be making their way into the fields. Phoso imidlalo ye-qualifiers nansi ibhola ithathwa uMzantsi Afrika itubalike the super sub kokwayo Cupido akantatazela akathini wacinga wagqiba watogqiba wabetha imbumbu enza impazamo enkulu abadlali beMos ngasemva bola baphise ngayo kuMzantsi Afrika Moha Kotha wambona uCupido evela esiza eqinisile wajonga ipali yakhe uCupido wacinga wagqiba ukuba zayibetha kwipali ekude Moha Kotha okhawuleze waguquka wayibona la bhola asinoxolo asas ukwayiba ebeyinikiwe yi-blank check le bekuthiwa nje makayityikityhe ebeyinikiwe kodwa nasi i-blank check mntanami isayine nje kuphela wagxabhagxabhisa wakhawuleza wabona ipale kude kanti inqina lakhe alikho kulo